Olá, Tsara. Bonjour. Bon, za tsy lava courant. Zaha agnano en direct agnazava amin'olo a Madagasikara amin'ny ty tsy fahaizana misaotra ty tsy mandefa message rehefa mahazo vola ity. Andeha zavazavako amintsika tsotsotra ny antony avy eo. Lasa atsika. Alohako adirako amin'ny courant zegny, ity misy raha volako. Atsika jiaby io sura zafa nandalo tehin. Tsisy olo kety tsy nandeha école. Matoanao naheno kitikitiky telefone nandefa message hoe na nagnantso an telefone hoe mila vola zay dikazegny anao ikomba nandeha tehin fa anao to. Aratsika nandalo tamin'ny tehin tagny, niantrany atao hoe mahaiza misaotra. Mahaiza misaotra. Raha misy manomeny zavatsoa anao. Kingano tegny hoe misaotra tompoko. Olo jiaby nianatra izy. Bon, entre parenthèse, ambelantsika io. Azaveko amintsika hina antole ilana andre mandefa message na magnantso an telefone lera ko fa azo vola ity le izy. Zahay aty, magnano za misy fotoana za tsisy fotoana andeha ilaharina mo Western Union ohatra. Za tsisy fotoana la ohatra andeha ilahatra andeha amin'ny Orange Money ohatra andefa vola karaha zegny. De magniry ka olo. Asa misy olo anao nany mahina taona na za tsisy atao. Anao afaka mandefa vola na amin'ny tany karaha zegny Western Union ohatra. Ie vitako. Izy igny avy amin'izay irahin'olo mandefa i vola i aminany regny, aminareo agny. I vola irahin'olo igny anao amin'izay baka mila i olo nandeha nagnano izy tagny, i mila i confirmer na azon-jare vola atao manjay mba izy mazoto magnano amin'ny magnaraka. Satria tena tsy sanandro fô tena misy lera andehananany. De ilaina amizay zegny andre mandeha mivolana avakany ko azo vola, andre mandeha mivolana hoe azo vola. Zay aty amizay miampita tena amin'olo ny rahiny koa hoe voare vola fa merci. Faro, na izy koa hoe tsy afaka mandeha fa zaho mipetraka lavitra. Ohatra mipetraka lavitra enao fa misy camarade mpandefa Orange Money fa hentena ohatra. Manao maillot tsy afaka mandefa Orange Money, tsy may France na aiza mety mandefa Orange Money sakaro fa maillot eto may mandefa Orange Money. Anao zao misy namanao hainao namanao mpandefa Orange Money mipetraka lavitra ohatra misy firy 30 km karaha igny. Anao mi telefone hoe za io koa nanifasa vola edy olo karazagny ao amin'ny numéro telefone karaha ty alifasa vola amin'ny agnaran'olo karaha ty. Anao bako amin'izay mandalo aty malaka vola anao satria mireo mavita mandeha malaka vola an-tragno. Izy igny eta fileny edy andre vaka mi-confirmer hoe azo vola izy avake mampity teny igny amin'olo igny azo vola igny e. Izy avô na avake mangala vola anazy na so andena magnatriky izy lera misy leta magnatriky vola aminazy. Igny ety faharoa e. Magnaraka zegny. Misy olo zao aty zao tsisy passeport, na ohatra misy passeport la date passeport nazy. Izy tsy maintsy agnilak'olo fô izy andefa vola. Ilaina andre vaka mi-confirmer hoe voare le vola. Mano za tsy miasa anao nagnano merci na tsy agnano merci. Za tsy miasa anao amizegny. Fa na ny ilaiko hoe confirmer hoe voare le vola azo vola. Anao amizay mi-confirmer olo ny rahinao. Anao amizay mba hainao sûr ohatra ka tsy azo anao mbola hery na safiry kilometra tagny nandeha nandrabezan'ny vola itagny. Nantifasany vola anao mbola herinagny koa. Misy olo manko edy. Izy angatika vola. Eny magnantso anao an telefone mahita crédit na 2,000 izy mandeha magnantso anao an telefone. Mandeha mangatika vola mila vola zay ty karaha zegny. I vola iko fa hazo. Efa tsy hitanao koa. Izy nata aligny tsy hokoragna aminao. Mbola anao mandefa vola iko mivolana amindreo magnontany azo mavola sa tsy azo. Anao mandefa vola koa lasa mandeha mizaha crédit hagny antany agny hoe andeha agnantso olo mandefa vola baka za takegny tsy haiko izy na azondreo na tsy azondreo. Anao amin'izay lasa mandeha magnantso an telefone ka mizaha crédit. Anao le nandefa vola, anao ny maty nasaloha na hazo na tsy azo vola. Mbola anao koa mandeha mizaha crédit magnantso ireo agny magnontany hoe azo vola sa tsy azo. Za mangataka tompoko, mangataka aminandre a Madagasikara, aminareo Madagasikara. Mba mivoaha nareo mitoetra lomoriny, mivoaha. Mivoaha nareo amin'ny toetra tsy may magnano merci, tsy may magnantso mi-confirmer amin'olo nandefa vola nareo hoe ity azo vola. Mivoaha nareo fa tsy mety avako, tsy fahalalam-pomba. Izy tsy fahalalam-pomba bako amin'izay mandreraka. Anao efa manitrenitreky mitady vola. Anao efa lasa gauche à droite mifôma mandrainy mifôma firy mandeha mitsakaraka vola. Anareo hamiana boriny mbola tsy mahay merci.
anareo menamborona mbola tsy mahay miconfirmer magnazava voare leo za kamano za zany leo amtoe za ndraiky ara ny ran'olona andefa vola za fa tsy afy magnano ny raha na zazaviavy zany zany andefa vola ny fasy edy vola ty ozy izy antifasa vola ty ozy lasa zany andefa vola ande amin'ny reniny ande mamana azy vola nalefa vola ande latra ande fita Western Union tary ilana nalefa tam Riama tamizay nalefa raha vendredi samedi dimanche lundi 6 message baka avy Madagascar ande confirmer hoe azo vola za amizay magnotany satria raha nona amin'ny agnarana anazy sanatria sa very vola sa tsy ampy vola sa nakory vola io misy problème za miasa aloha iraha natao amin'ny agnarana anahy za miasa aloha za amizay magnotany tsy aiky mbola azoma manao va sa tsy azoma manao fa hainao toetr'olona Madagascar agny zo ke karaha zany karaha ty hitanao raha magnano zegny iraha io faretiny tambarana tsy haiko virus baka ia mila tahana zavana vaccin spécial fa tsy haiko raha migodan'olona Madagascar agny magnano toetra karaha io anareo mivoa aminazy fa tsy mety raha mampiasa anao izy io hitanao zay zao manitretriky mandeha mizaha vola anareo mena vola i vola itonga kany anareo tsy mivolana hoe azo tsy volagna ndray vovoare anareo aligny ake anareo tsy mandefa message vola zay anao magnotany anao nahita crédit na 2 nagnatso aty nangataka vola anao zany tsy ahita vola andeha volagnana hoe nahita voare vola zay ozy anao hoe tsisy telefôny ary telefôny nagnantsovanao nangataka vola iky afaka andeha ampidirina crédit na 10 anao na tsy agnantso anao mandefa crédit mpitriky crédit 10 hitanandre avy Madagascar mandeha aty crédit 10 400 ariary mandefa crédit message pas araiky agnaty koa afaka mivolana hoe voare ny vola tompo na tsy any merci no hoe voare fa tsy hoe mbola anao nandefa vola ko loso anao mandeha mitsokorokoro toko mandeha mizaha crédit vahana salo asa azo edy vola olona andeha rahanao nandefa vola tagna fa magnantsognantso efa voa azondreo mivola sa tsy azondreo anao megnatra izy amin'ireo tsy azonao magnaraka za fa tsy afazontsaiky magnagny ndraiky andranangirika za za fa tsy azo satria mampitrika saloha aminahy dika zay zegny le antony hoe ilainandre confirmer na fa tsy olo jiaby mipetraka aty zay misy passeport tsy lany daty passeport ka fa lany daty tsy mazo mandefa vola ry passeport tsy lany daty fa mandefa vola ry ndraindray la famille-nao koa hoe azony passeport lany daty izy magniraka olo ndraindray koa tsisy fotoana fa mitavandra olo alfasa ty dika zegny ilainandre vakagna avy Madagascar nazo vola ika fa azo vola ampelantagnana ndray tout de suite andre vanga crédit agnatin'ny vola 1 million avako aby misy 10 agnatako misy 10 confirmer nao mivanga crédit ary nao mandefa message voare vola ony ohatry zay anao i vola diety voare nasozy ny rahanao tagny tsy hainao ohatrina sa tsy vola jiaby nalefa ny olo itagny ilainao voare vola ohatry zao nalefa tamanarandray andro vita zegny tsy mila tatatatase intaniny isanandro volagniny isanandro volana zegny na olo tsy nandeha nianatra zegny tokony malala mahay misotra olo amina raha karaha zay no na tsy nandeha l'école tokony hainao ka natofasandamian'olo raha mahaiza misotra misora olo anao confirmenao olo mandro za zao za tsy manana fotoana zay ohatra misy olo mangataka vola aminay agny za tsy sisy fotoana andeha ilahatra ry milahatra ne mandefa vola io milahatra ary anao na mankory terre anao na raha mankory na kiraro mankory na costard na ino tsisy karaha Madagascar agny ke za ty misy vola tsy magnano lake ary olo jiaby ty mitovy grade milahatra ary fo anao magnano lake ary anao milahatra amin'olo maro ary andeha indefy vola io boka za tsy manana fotoana zay za magnirako dika zay za zao manina ilaiko hoe confirmer na le izy mba confirmer ko olona ny rahako tagny voary anjary agny vola fa merci fa tsy hoe 10 andro 10 andro anao ka tsy magnotany zava fagnany ireo zava fagnary azany tanontaniana azany tonontoniana hoe voare sa tsy voare io tsy mandefa vola io tsy mandefa message reo tsy mikaiky anao fa koa anao nandefa vola 1 million mandeha mizaha crédit 200 000 francs agnatsovana crédit 10 euros zao fa 200 000 agnatsovana Madagascar lasa anao voare ma vola sa tsy voare voare za saka andeha agnatso anao fa anao mahinigny za koroko za ka tojo olona andeha nagnamia raha za gratuit zala tsy mila andeha intaniny isanandro andeha ivola merci zegny tsapaloana za mitsy andeha agnatso agnatin'ny million foko maboka 10 andeha agnantsovana voare vola foky
izy koa zany arô mivoa aminany fa za leo aminazy anarô zay mahita vidéo volaniko ty mivoa fa kajo toetra anarô tsy anarô nandeha l'école anarô mandam terrain koa mianatra mahaiza misaotra zala ndana anarô tsisy zaza mianatra aminarô tsisy zaza mianatra aminarô ka classe de tiako maternelle terrain agny ndana mianatra mahaiza misaotra amin'ny zaza ampianaranarô anarô ka fa tsy mahaiza misaotra tsy olana kifahanarô koa mangandoha isanandro misy olo manko tsy azonao ialana hoe anao tsy maintsy andefa fogna fa anao misy reraka anao isaka anao ndefa vola ndraiky anao maia anao miasa aloha anao miegna anao mandinika hoe voarema satria anao ndraiky ray anao mantrentriky loso anao tsy manana fotoana amizay za tsy manana fotoana amizay feky ndefa vola tsy magniry akola ba mila vola ray ano mitéléphone alo antifasa vola numéro karaha za mandalo aminao za magnamia vola Lasso antifasa vola kasi za avy anao mandalo amin'ny pharmacie za alainao vola presque olo jiaby hitanao aty karaha zegny surtout vola lefa amin'ny Orange Money par téléphone fo raha jiaby alory fa par téléphone eo amin'ny western donc misy olo milahatra mandeha ary na hoe mandefa en ligne le olo manana carte afaka mandefa en ligne le tsy manana carte tsy mandefa en ligne fa le olo mandrara de par téléphone alo alifasa vola numéro karaha zegny zao anao mandeha aty mangala vola raha magnano zegny ilaina amizay anarô avy any miconfirmer voare ndesa réseau magnadoadro amin'ny Orange Money réseau magnadoadro tsy haina nahazo na tsy azo ilaina zigny anao miconfirmer allo voare vola igny merci uno olo amin'igny mazotozoto magnamia mazoto antena magnamia magnaraka fa tsy zegny anao fa isaka anao ndefa vola zay maia matina saloha makajo za magnambara anao za leo faiky fagnaraka zegny ararotika eto koa avy aminjeko anao ka fa mangataka vola ohatra anao zao mangataka écolazy bon za ty misy problème n'écolazy za io de ampio koa za amin'ny écolazy zegny fangatahana vola anao dikan'zegny asa ifenao anao mandefa vola anao zao ty agnafana écolazy taona araiky asa lefa koa vola écolazy taona araiky izy igny avy aminjay écolazy taona araiky nangatao écolazy taona araiky ifenao fa tsy hoe taona araiky nangatahinao kagny écolazy mavita fianarana azy taona araiky niny fenao takao ansasaka taona de fa ansasany vola iny andeha nivanganao vary fotsy zegny tsara fa tiany tromba anara magnano zegny olo nagnano raha nagnano zegny aminahy anao fa tsy fa misy raha tsy sanakoza anao raha aminazy olo magnano karaha zegny fa tsy mahazo za olo mazava raha toa za hitana ndraiky olo maza aminahy aty raha jiaby mandeha magnan'igny mazava raha jiaby mazava tsy pirihany anao miditra nafa misy raha jiaby application no raha ataoko mifarimpianako ty isaka daty karaha zao za mandefa vola isaka daty karaha zao mandefa vola ity vola ny écolazy ray ano ity vola ny écolazy ray ano zao coursena zao sakafona zao nina mazava karaha zegny za mazava raha atao iny farango za mbola hela fa karaha zay toetrako izy koa zany vola ty alefa ty vola ny écolazy ty taona araiky ansasany fo ny fenao ansasany ndeha nivanganao vary fotsy za amin'igny efa sosotro misaro ny tromba kakana amin'igny za fa mahin'igny zany rehefa teo koa écolazy igny fa vary fotsy za tsy teo ka za fangafangaro karaha zegny teo koa lamezina raha za anao ka magnaraka raha volaniko za raha mazoto magnamela fa misy olo ane tsy izany fa soko ndray mandeha za fa tsy mitatatatasi aminazy ka fa tsy faraka amina raha nataony fa za fa tsy mandeha fa koa magnaraka za hako akao fo bon za tsy mijanona elahedo zegny fo igny fa mazava aminandre ino antolagna azavana mila ilanandre miconfirmer hoe mazava aminareo jiaby zegny jo mazava ilaina anareo miconfirmer za satria ny antony magnirak'olo plupart aty par téléphone olo mandefa vola alifasa vola zegny io iray ano amin'ny agnarany ray ano andifasa vola par téléphone dika zegny raha nagnirak'olo par téléphone de iolo nandeha nirahany mbola miampy ny confirmation avy aminay azo sa tsy azo dika zegny anareo avagny koa mila miconfirmer hoe voare vola de zay mi téléphone olo tagny voare vola amin'igny c'est bon igny tsy sato raha mora fa izy koa ankasarotiny tsy haiko ino tsy haiko masa tokon'ino tsy haiko devolon'ino tsy haiko nino raha migodana anareo a Madagasikara mahatonga anareo tsy mahay misaotra de fasina vola anao mikoragna amin'olo araiky mitovy izy tsara nina araiky fo presque nin'olo jiaby presque nin'olo à 100% zo 90% ny olo jiaby agny tsisy mahay misaotra ny fasina vola koa mangataka vola fa reo mahainao andro fa misy olo tsy zavina message fa eky izy fa tsy zavina misy olo tsy zahako ira ihany no mandalo arifa tsy sokafika la sy te message nazy fa izy tsy mahay mikoragna aminao izy ka tsy angataka vola zay
fa azo ny vola izy tsy hita koa na le namboarazany tsy ataony izy tsy mivola aminao koa izy lera angataka vola koa izy hitanao koko lera angataka vola izy koko fa izy koa fa azo ny vola tsy hita message merci tsy hita message baka za fa tsy za azo atao ratsy fanahy za tsy manaokitra messagen'olo karaha reny na izy ataoko vy za tsy manohy na za fa tsy miasa loha dika zay raha mba fangatarana avako avy somary enjankenja fivolanako izy igny fa mba mazava aminandre antony mahatonga zay mily izy confirmé mba hataova retoko fa manahirana tegna manahirana anao matina salonao loso anao mandeha miza crédit anao mireraka bako avy aminasanao loso ndeza crédit mbola tsy nandeha nagnantso ela be tsy nisy message asa karakory ki vola nalefako tamandrainy asa azo zay loso anao miza crédit magnantso a Madagasikara azo mavola ie azo zay isaka andeha agnantso anao zay mahita eksikizy tsy hainao dato bye bye anareo za ka mbola mnampody teny zegny eto mbola mampody teny zegny eto zaha afa ataoko sasaha aminjay izy mipetaka amin'ny lohanareo za tsy nahefa